avanzamos por encima del foso de los ciervos y nos adentramos en los jardines del Belvedere. Durante siglos, las orillas de Moldava solamente se comunicaban por el puente de Carlos y por las embarcaciones. Desde mediados del siglo XIX, a lo largo de los 150 años siguientes, cruzaron en Moldava casi decenas de puentes, algunos de ellos construidos de madera provisional. El Moldava es el río más largo de la República Checa. Nace en la parte de la selva de Bohemia, pasa por Český Krumlov, Český Budějovice y Praga, y finalmente se une en el Elba en Melnik.
Clover, so you better think it over.
our pardon. I never promised you a